4. Yeah! Mommy, Daddy don buy motor! Hey! God don do am o! Ha ha! Hey God eh, Daddy, your motor is here. Daddy, na me go dey sit down for front, Mommy go dey sit down for back. Come on, shut up there. Why you go sit down? Na you dey marry am, abi na me dey marry am? Mommy, but na me be first son, na me need to learn how to drive the motor so that when Daddy go die, I go inherit the motor. Okereme, you dey pray make my husband die? Mommy, no be so, I just dey. I go knock your head now. My family, my family. This motor wey you see, eh? Na new company wey I just wan start. Papa Tegwolo and Son Taxi. We go dey do taxi for everywhere. Dey carry big big people. Daddy, do the motor vroom vroom, make we hear. Hey, who dey shoot gun? My pikin, come, come out, no dey fear. Na my exhaust pipe, no be gun. Daddy, this thing no be car, na motor. If somebody enter, the thing fit hang the person cloth, tear him cloth. Motor wey dey shoot gun na motor? Hey! As I no see money to start business, na him I go Owode. They put the back of Toyota and the front of Volkswagen. They join everything together. Na him I go dey use. Daddy, if you wan do taxi business and you need money wey you go take buy better motor wey people go fit enter, wey the business go grow, you need to go to Orange One. Which one be that one? Na the Orange Ones Finance Limited, you no know? Oh, make I tell you na. Orange One Finance Limited, they dey give loan. They fit borrow you money from 100,000 naira and above. And you fit pay back between 1 and 18 months. So far say you dey between the age of 21 and 59. See eh, Daddy, Orange One dey give individual loan. They dey even dey give loan for people wey wan start small small business. Daddy, they also dey do back to school loan. If I wan go school now, my school fees never complete, you fit also borrow money from them, then you go pay back small small. They also dey do employee loan. Even contract financing, somebody wey get contract and you need money to execute am, they will give you the money. Orange One na ogbonge finance house wey CBN don license to dey give loan. Daddy, if you ready, you fit apply for their website wey be www.orangeonefinance.com or send email to enquiries@orangeonefinance.com. Eh, I no know. Mama Tegwolo, Tegwolo, where una dress up dey go? In case your hand dey pain you to apply online, we don dress up to escort you go Orange One office. Hello, na me be Tegwolo, champion of Warri. Okay, I know say una dey enjoy that video. No just laugh dey go na. Okay, okay, oya. Press that red button, the subscribe button to subscribe to our channel, and press the bell, the notification button, so that anytime wey we go do new video, you gonna be the first to get it. I don't know if you're understanding me right now. Shit, God, my phone, eh? Oh, God. Thank you. I love you.